Badang tua, baju bagus demi mana dok buru main lah. Dong dia baju jorok, demi mana dok buru. Poparanida bang libong mulana. Keturunan, suara terdepak diri. Suara sudah Poparanida bang segala raja. Enak mas sekolah, mas sekolah sih. Didi abotok poparani silau raja. Sudah bisa dulu baru. Iya padur makopo. Nong
amang namalo hasa usiuk yo amang poparan ni damango dia sadaon na pinatupan ni natijo dia tolak gogodohan ni mamang makatidak ko ni Pulau Malau hati dakok kanima ngaju hutang hidup Tak mendok dia. hati dakok damang maju yamang toho doyamang Pulau Malau hati dakok maju Pulau Malau do sibuk-sibuk ni dapur natinian di debat hati dakko maju amang ditangi manusia na toropi mola toho dohani matolap gogo makati dakko ni Di hari Namboru kapenokar di botong langsung semua dia kedam terlebih narong di pangalat tu penang di Samosir jadi tekokan di bawah Pulau Namboru Nantinjo moro di hati dakko kudo botu buasa luasom muri gurato ni amang naso Pulau Malau songonilan amang dikinai soalnya mau na juru Namboru ada tidak maju hutang yun di bagasat tikyo moro naung toho doyamang Pulau Malau nama amang sibuk-sibukku hati dakko maju yamang ditagyo manusia natoropi Toru Namboru sendiri makadak ko ni hani kapenokar niya ka di Pulau Malau lugar itu Namboru sada maju kami jadi mamuk kami Sada 2 tolu Pulau Malau Namboru sibuk nunga di hati dakok kalima hape nangin Pulau Malau do hape nangin amang sibuk-sibuk kunaung ditean di deba namar gugu ijur bari mamang sibur hadi namagi untuk peparan di dama mamolus gola po namang manat ko idolo nunga utuati be amang rurana bagat nunga hubolu samang galupang nagogo nunga utakko kiamang dorok natibo nunga dasbe awamang didoloki nunga ditangi mula jadi be awamang marpangiduan mangurupi ani masalud na paparan ni damangi amang namalo nunga di hati dakot paparan ni damang beama Pulau Malau doa penangis sibuk-sibuk ni natijo natinean di debat hasa mariang yang nabulu nawamang dot poparan di damang baik juamang